So Sarah, hues du scho vun deem neie Lëtzebuerger Krimi héieren? Nee, wéi heescht den dann? Doudege Wénkel. An ëm wat geet et do? Ma dat erzielen eis elo de Ken an den Daniel, déi bei der Avant-Première derbäi waren. Barbara, Am Numm vun der ganzer Equipe géing ech Iech gär mäin häerzlecht Bäileed ausdrécken. Äre Brudder war en exemplareschen Polizist. Dat ass e Projet, deen ass entstanden, wéi de Christophe Werner bei mech komm ass an en huet mer geschwat dervun, dass en eng Iddi hätt. Dat war am Ufank net dee Szenario, dee mer haut um Ecran gesinn. Dat huet nach aneschtes geheescht. Et huet, d'Geschicht war net déi selwecht an iwwer iwwer zwee Joer hu mer dat developpéiert, e Lëtzebuerger Film op Lëtzebuergesch ze maachen, mat deene beschten Acteuren ze schaffen, déi mer zu Lëtzebuerg hunn a virun allem eng Geschicht ze zielen, an deem heite Fall e Krimi, deen u sech e grousst Publikum misst interesséieren. Der sidd jo ëmmer, der hutt jo ëmmer Documentairë gemaacht wéi Ligne de vie dann 2001. Ass do d'Thema souzesoen opgegraff ginn nach eng Kéier, fir elo eng Kéier déi donkel Säit nach eng Kéier vu Lëtzebuerg ze weisen? Wat sécher ass, dat ass, datt ech Elementer vun deemools aus deem Documentaire iwwerholl hunn an déi hei an deem Krimi integréiert hunn. Ech hu fonnt, datt dat sech géing gutt passen an voilà, et ass och natierlech e Milieu, wou ech deemools bei mengem éischten Docu och e bëssen esou en Abléck hat an et war mer scho wichteg, déi Elementer bei esou méi engem confidentiellen Documentaire wéi Ligne de vie och hei, wou wahrscheinlech méi grand public wäert sinn an och méi Leit wäert uschwätzen, dat nach eng Kéier opzehuelen, jo. A wat ass den Ëmschwong elo vum Documentaire op e Long métrage, well dat jo souzesoen Ären éischten ass? Schwéier ze soen. Ëmschwong ass haaptsächlech, dass dass ee méi laang am Gaang an den Dréi ass vill méi komplizéiert, well een och méi Deeg dréint. Huet een aplaz 3 Leit an der Ekipp ze hu wéi am Docu oder vläicht 5, huet een der hei permanent 30, 40 um Plateau an am Ganze, ech weess net, schaffen 120 Leit op deem Film. Dat heescht, du hues mat vill méi mat Leit ze dinn, du hues méi grousse Budget, du hues vill méi Drock. Mee a priori ass d'Aarbecht ass schonn anescht an awer ass et och ëmmer nëmmen eng Geschicht erzielen, eng Kamera ze huelen, fir déi Geschicht ze erzielen. D'Problemer bleiwen schlussendlech awer ëmmer déi selwecht an ech hunn och vill Erfahrung aus dem Docu hei an an deem Tournage mat erageholl, déi mer wierklech gehollef hunn. Den Tournage ass reibungslos iwwer d'Bün gaangen. Ech hu mech dobäi och fuerchtbar gutt amuséiert, ausser vläicht zwee, dräi Deeg, déi e bësse méi schwéier waren. Mee dat ass awer net ëmmer esou. Dat heescht, voilà, ech brauch mech guer net ze bekloen, weder vum Resultat, wou mer awer wierklech gréisstendeels zefridde sinn. Also ech hu mech haaptsächlech physesch drop virbereet, well ech hu vill misse rennen a vill misse kleppen an esou weider an voilà, dofir do muss een e bëssen einfach a Form sinn an dat war esou haaptsächlech war dat an du ware mer natierlech war och bei ware mer bei d'Police, hu mer geléiert schéissen an all déi Saachen a wéi een an en Haus erakënnt, wéi een Suspecten verhéiert an esou weider. Dat war schonn esou en interessanten Insight an en Job, deen een net onbedéngt kennt. Mengt Der, dat ass den Ufank vun enger grousser lëtzebuergescher Filmkultur, oder? Jo, ech mengen, also ech menge schonn, datt d'Lëtzebuerger Filmkultur schonn am Fong esou den Ufank hannert sech huet an datt mer elo, mengen ech, musse einfach weidergoen. An hei ass, hunn ech d'Gefill, wierklech esou den Ufank vun deem neien, vun deem neie Lëtzebuerger Kino. Du hues alleguer déi Jonk, déi elo hannendru kommen. Dofir, ech, also ech sinn zimlech optimistesch. Dat do huet iergendee montéiert fir mech an e schlecht Liicht ze setzen. Wat sidd Dir mir fir eng krank Famill? Ass mir net gutt. Passt op! Sidd Der zefridde mam Resultat? Et ass haut net u mär wierklech fir dat ze soen. Also strictement ënner eis, wéi datt mer eis kennen, ech si ganz zefridden. Ech si virun allem och zefridden, well déi éischt Pressartikelen, Reaktiounen, déi ech hat op der Presskonferenz, méi wéi gutt sinn. Ech fannen, et soll een näischt iwwerdreiwen, mir hunn d'Welt net nei, net nei erfonnt, mee wéi soll ech soen, dat wat mer eis als Zil gesat haten, dat ass jo dorëms wou et geet, ob mer dat erreecht hunn, an ech mengen, datt dat am Prinzip misst klappen. Bass de bereet bis zum Schluss ze goen? Ech hunn näischt méi ze verléieren. Ech hu fonnt, de Film war vun Ufank un awer spannend an. De Schluss war net esou wéi een sech et u sech erwaart hätt, war also bis zum Schluss wosst ech net ween et wier. Ech fannen de Film ganz gutt. Also et ass emol e lëtzebuerger Film deen effektiv eppes, also déi Leit déi hunn eppes op d'Bee bruecht, da muss ee soen, all Respekt. War iwwerrascht, begeescht, Chapeau, also net well et e lëtzebuergesche Film ass, mee wierklech, ech fannen et ass wierklech e gudde Film an Zemools och vun de Biller, vun der Kameraféierung. Ech si ganz iwwer, also ganz positiv iwwerrascht. Also et ass tiptop opgebaut alles a wat och immens gutt erauskënnt, dat sinn effektiv d'Sitte wou wou gedréit ginn ass, wou wou alles komplett praktesch Lëtze, also Lëtzebuerg ass an dat ass mol eng Kéier wou ee ka soen, Bravo! Super, super, also ech kann en nëmme recommandéieren.